Sabarang i·angbo, sabarang nakolaro. Apsulrangade bilakni mande ong·jesa, indiba Isolni kattako agana re·jokjesa. Ai, nonba nokmani nokde. Ibina mani. Video-ko nion na·simang channel-ko subscribe ka·e ra·na gualpanabe, ka·mao gitchake subscribe ine segipako sikdepe, kanterong dakgipako sikdepe, ua kosako all gipao donatbo, jerakode anga video gital upload ka·o na·simang notification man·sina. Ayo, neng·ba neng·ang plengjok, mande nokba dongjame nada. Biapba inon ka·sina on·tisa inon neng·take i·sanganajok. Ia, neng·a ianon matchong ina. Aiao, ia songoba rama jal·ang nangan nampakubengade, songpilak nokrangde bang·en dongkuengenko. Ia mande saksa re·baengade iara ia songnima bani nema siginio namgenkon. Jong, na·ara ia songoninma? Oe, ia songoninba. Maina bachima? Nokmachi re·dilna man·genma nisa? Begeming jong, angade saksa Isolni a·bao dangdike on·gipa ong·ani gimin Isolni kattako aganpakna gita re·bachim. Nokmani nokna re·dilna man·genma? O, ai, nonba nokmani nokde. Re·dilna man·engenba. Ia songora songsalik napolgijarang bang·kuengama jong? Oe, ia songorangde napolgijagipan bang·en donga. Napol iming gilja i·gipan an·ching songode bang·ja. Oe, indakode ia songo Kristian ong·kugijagiparangna Isolni kattako aganprake on·ora mamungba ong·jaoma? Ong·jaoba mamungba aganprakna man·aigenba. Indakode na·a re·dilna man·gen ong·ode re·dilsangbora. Jong, na·a an·tangde napolahama? Oe, angade skangonin Turom ra·ba napolaha. O, indakode namjokbea. Ei, unba nokmani noka igitan rama ia. O, an·ching neng·takgipanide, sedade neng·takjokma. Oi, ia nokma donganba ia. O, ia nokmani nokma. Oe. Oi, nokma. Ia mande i·bana. Mainaba i·ba mingma sawaha? Ia bilokni manderang hadia. Mainaba IYni na·songa census ka·engama? Ia bilokni manderang i·bana ia am·pok ra·bata. Ia, inona am·pok ra·ba. Ong·ja atchu, angade bilokni mande ong·jasa, indiba Isolni kattako aganna re·bagipasa. Ade na·songkode bilokni manderang i·bakon iha inde ronga? Ong·jahakon? Am·pokko ra·angatoma chialko? Am·pokko ra·baebojok. Ia blockni manderang ong·jahana ia, missionary-rang maiba inggiparang hana. Ia, inon donangari. Namo aganba nokna. Hai, salam. Namongaba. Namjok dakode. Hai, amdi namo aganba. Namong anta. Acha, mainaba i·baihama bachanabaha i·ongamingma no·ongde. Ong·ja atchu, angade Songsonik noktangrango Isolni kattako agananisa re·baiachimba. Angade achako niketoa blockni manderang i·bakon niha inapang. Census ka·gipakon niha. Oe, ong·jahakon, maijahakon, oe, missionary maiba minggiparanghakon, oe, na·songa. Indakeming atchu na·de napol pa·kujama? Aha, angade napol pa·ja. Skangonin manderang na·ba napol pa·bojok, a·gilsak bon·a am·ingjok ine do·toka. Angade napol pa·ja. Napoloba gandaia, napoljaoba gandaia. Napoleba chu dingtokaronga. Jua tas kal·tokaronga. Batede napolgiparang hanaba double pap nangnoa. Indakeming atchu nang·ko napolna drananide re·baa ong·ja. Da·oni gita Isolni kattako aro ka·sae jokatani gimin aro uigijagipa manderangna agandape on·nasa re·baia atchu angade. Napoleba namgni dongja da·ode. Banoba mande doktata, banoba mande so·ota dakgiparangba na·song gita napole gilja i·giparangan. Sawa indike dakoa napolna siken. Anga an·tangba napoljokode indike dakmanoahade. Napolgija dongon name rongtalede siang pil·gen. Anga an·tangde knanaba arata ia kattarangkode. Atchu indake ong·ode Isolni kattako aganora knatimna man·jawama? Maiako knagen ko·a. Sabarang i·angbo. Sabarang napolarok. Anga an·tangde gong·jat. Bachabarang i·ange aganskaibojok. Tangode ka·ona angjokode namjaoha biade. Don man·dik man·si dakbongahajok biade. Oe, namoha nama, namjaode namjaha angade. Namjaode gimikkon angade indike. Indake ong·ode an·chinga re·skaina hama? Ne? Indake ong·ode re·skaina ha atchu, hai salam. Ko salam ka·na nangja, kamni jakchakjarongo. Re·skai nokni atchu. Na·simangni noktangna bang·a Isol patina re·skachina, re·skana ha amdi hai. Ya. A·mikrang songmikrang manderang sala. Napolnide dakri kal·bonganaba ong·ja. Napolgijaba janggi tangna man·bearonga.